Hey, Meghann Scully anseo a fáilte arás go dtí an bhlog deireadh san sraith seo I ngach bhlog bhí mé ag caint faoi cuasaí mheabhairshláinte dúlagar agus imní agus I ngach bhlog bhí mé caint faoin na rudaí a rinne mé ag gcóir faoi sibh. Freisin an leabhar seo broken love seo an leabhar scríb mé im lína tá sé le fálanis. Ach inéis támas chun féchann siar ar ngach bhlog agus an rudaí a bhí antáhaach ag gcóir dúlagar agus imní. I bhlog chuair mé go dtí an siopa sláintúil agus cheanna mé rudaí atá anmha a gcóir do mheabhairshláinte. Tá rudaí seo agam Somália. Cheanna mé bia, vitaminí, ola, cholarod is even am an siopa. An sin chuair mé ag cócrocht, ní bhím agam cócrocht íanamh gach éon lá ach tá na Meghann muffins an éasca agus tá siad blása. Coppla éibhecha cai siad in san air agus nartá siad ré dan siad uair ar feadh coppla lá in san cistneoir. I bhlog eile chuaigh mé ag déanamh yoga le mo chara Joanne. Bhí sé anmhar fad chuaigh isteach in san studio agus rinne mud coppla bogad difriúil le chéile. Is féidir am na bogad seo dhéanamh Somália nó tá ranganna yoga le fáil timpeall an áit. Tá sé anmha ag gcóir imní agus ag gcóir dúlagar. Fáin tú an faoi sibh as yoga. I bhlog eile rinne mé aclaíocht chuaigh mé ag rith chuimid go dtí an gym agus freisin imrím tag rugby gach seachtain tá aclaíocht anmha ag gcóir do mheabhairshláinte agus tá sé antáhaach dhéanamh chola lá. So sin é ón sraith seo a bhí sé ansimúil ar fad, tá sé antáhaach chóra a thosnú ar cuasaí mheabhairshláinte dúlagar agus imní. Tá mé le fáil ar Twitter, Facebook agus Snapchat.